Muy bien, mire, yo soy la maestra Erika Cervantes Peña, directora del Jardín de Niños Carlota Rosado Bosque. Estamos aquí tomando medidas hacia un proyecto que tenemos en puerta con el apoyo del licenciado Ricardo Hernández y con el apoyo del licenciado Alejandro García, que nos están haciendo esta disposición que tienen, nos están abriendo una fuente de apoyo hacia nuestro jardín, que nos han venido haciendo desde ya hace varios años. Nos van a apoyar con la adaptación de un auditorio en el Salón de Ritmos, Cantos y Juegos. Nos lo van a adaptar, nos lo van a remodelar, van a construir y nos van a apoyar en lo que les es posible. Y eso les queremos agradecer, todo en beneficio de los aprendizajes de nuestros alumnos. Queremos agradecerles también el apoyo y que hacer extensivo porque la invitación a nuestro jardín a que vengan, que nos lo conozcan aquí en la colonia de Tamaulipas y que vean que estamos trabajando para la educación y nos están apoyando los licenciados, el regidor Alejandro García y el licenciado Ricardo Hernández nos apoyan, han sido de gran apoyo aquí en nuestra comunidad y los vamos a reconocer su esfuerzo y agradecer también, ¿por qué no?, el apoyo que nos están brindando en esta ocasión. ¿Van a construir un foro y también los aires acondicionados? Vamos a ver lo de los foros, nos van a adaptar los aires acondicionados y nos van a dejar un espacio abierto a la comunidad en general, a la zona y por qué no a todo Río Bravo. ¿Por qué? Porque aquí hacemos concursos de sentimiento juarista a nivel zona y esperamos seguir brindando esa atención. Por eso es lo mismo que necesitamos adaptar esta aula y con el apoyo de ellos lo vamos a lograr. ¿Su nombre completo? Soy la profesora Erika Cervantes Peña, directora encargada del Jardín de Niños Carlota Rosado Bosque. La zona escolar. Zona escolar 42, sector 17 de preescolar de Río Bravo. Gracias. Maestra, las dimensiones del foro, ¿de qué tamaño serán? Va a ser de 5 metros por 2,50, con acceso a escaleritas, instalación de aires y reacondicionamiento del salón de ritmos, cantos y juegos del jardín. El salón ahorita viene 8 por 20, entonces nos le van a dar una buena reestructuración y adaptación para que los niños se expresen y desarrollen aprendizajes a lo largo de su estancia aquí en nuestro jardín. Maestra, actualmente, ¿cuánta población es la que tiene este jardín de niños? Tenemos ahorita 48 niños inscritos, tenemos 5 en espera de que los vengan a inscribir, esperamos que en estos días nos los traigan los padres de familia, pero andamos queriendo elevar nuestra población y yo creo que con todos estos beneficios que estamos adquiriendo por parte de los regidores, la presidencia y en particular de los licenciados, estamos elevando nuestra demanda aquí en nuestro jardín. Estamos con las puertas abiertas, igual a incrementar. ¿Para cuántos niños tendría usted cupo, maestra? Tendremos capacidad, yo creo que hasta como para 70, 80 niños, todavía tendríamos capacidad para más. Igual, si rebasamos esa población, podemos solicitar, yo creo que estamos en la mejor disposición de solicitar al municipio una maestra municipal, de solicitar a las autoridades inmediatas también una maestra más, y formamos más grupos, ¿por qué no? De ser necesario otra aula. De ser lo posible, integraríamos otra aula. Hay espacio, ¿verdad? Tenemos espacio suficiente para integrarla, todo es cuestión de que tengamos el apoyo de los padres de familia y de la sociedad en general, que vengan a inscribirlo, los invitamos, todavía tenemos inscripciones abiertas y vamos para adelante, vamos para mejorar en cuestión de los alumnos y en cuestión del funcionamiento del plantel. Gracias.